asli, dan ini keseluruhan loh, asli. Terus sebelumnya jangan lupa subscribe, like, nyalakan notifikasinya, dan share ke teman-teman kalian. Oke, balik lagi. Oke, siap. 1, 2, 3. Dan aku mau menghilangkan mobil-mobilan aku dari Lego, dari hadiah aku ulang tahun yang ke-9, dari umur aku di 9 tahun. Oke, 1, 2, 3. Wow, menghilang. Tapi cari mana? Tinggal pencet sini aja, langsung hilang. Tapi aku nggak mau kebalikan, aku hilang lagi. Oke, aku mau mengadakan lagi. Oke, 1, 2, 3. Wow, ada lagi. Baru sekali, dan aku akan mencoba menghancurkan mobilan aku ini. Oke, aku menghancurkannya. Dan 3, 2, 1. Wow, hancur. Oke, aku kan nggak bakal melakukan ini nanti aja, nanti lagi. Aku makan tangan aku. Oke, 1, 2, 3. Wow, langsung pulih kembali. Oke, ini sudah tidak melakukannya lagi. Oke, aku simpan sini saja lah. Oh ya, aku akan mengubah sesuatu seperti balon apa-apa barang jadi palu, soalnya aku nggak punya palu. Oke, tunggu sebentar. Oke, ini dia balonnya. Ini balon adik aku sih, adikku udah membuka. Aku suruh ubah jadi palu, kasihan sama mama. Oke, aku akan ubahnya ini karena aku yang bisa memperbaiki doang. Oke, dan 3, 2, 1. Oh, jadi palu. Mungkin apinya aku akan simpan saja dah, dan hati ini sakit. Oke, mungkin aku akan mengadakan semua barang seperti yang aku hilangkan tadi. Mungkin tidak usah dikondri minta mobil-mobilan, mobil polisi gitu, apa mainan lain itu. Oke, aku akan munculkan dalam 3, 2, 1. Jika pasti suka. Oke, mungkin sekian untuk video kali ini. Bye bye.